Mae Adam Davies, y prif sgoriwr, yn gawr ar y postyn pella. Bradley mewn, golgeidwad yn aros ar ei linell. Mae'n cael gafel yn y bêl, mi oedd yn y gyffyrddiad am gol, ond Liw Gris yn penderfynu aros ar ei linell. Ond Bradley eto, jyst yn rhoi dim mewn i'r lle. Di ddim yn siŵr fel golgeidwad, dwi ti'n mynd i ddod am hwnna. Mae'n sefyll ar ei linell e, bach yn lwcus. Bradley, Dominic Smith ar y postyn pella ar y foli, gol o'i flan e, dylefyd i wneud y well. Am bêl gan Bradley eto mewn i'r blwch, a mae hon i fi yn tapin. Mae rhaid iddo fwrw'r target. Fawcett at Arman. Arman, the bas ar gael, ond mae'n mynd i gael ail gyfle, Arman! Ac ar ei drod chwith ychydig heibio'r postyn. Braidd yn ffodus i gael yr ail gyfle yna. Connor Roberts digon hapus i weld honna yn mynd hibo'r postyn. Caernarfon yn teithio lawr fan hyn yn ffefrynnau felly. Chydig heibio'r postyn gan Dan Hawkins, cyfle gorau Hwlffordd o'r prynhawn. Pas wych i holli amddiffyn y cofis, a Hawkins yn anlwcus neu a ddyle fe falle wedi sgorio. Ond ddim cweit yn cael y curl i pryderu Connor Roberts. Pas dda gan Shepherd tuag at rediad Ben Arman. Mae'n y gorsmotyn wedi dyfarnu yn erbyn Mooney, y drosedd ar Ben Arman. Neb mewn coch a di yn gallu credu'r peth. Dwi'n meddwl bod y dyfarnwr wedi gwneud camgymeriad enfawr fan hyn. Y drosedd ar Arman, ac Arman sydd wedi gosod y bêl ar y smotyn. A fe fydd Connor Roberts yn edrych yn gawr rhwng y pist i Arman, ond dyma fe'n dod a mae'n sgorio'n gyffyrddus. Ben Arman yn rhoi Hwlffordd ar y blaen, ail gol y tymor i'r blaenwr mawr. Wel, mae'n gic o safon, gwych gan Amwn. A mae hwn yn mynd i fod yn brawf o gymeriad Caernarfon. Ar ei hôl i fan hyn, dim ei record nhw ddim yn dda. Dyma Lewis yn dod, dyma Bradley! Ddi ar y linell yn wirthiol. Wel, cystal y gol gan Dan Hawkins, geith Sean Bradley ddim cyfle gwell y prynhawn yma. Dyle'r cofis fod yn gyfartal. Hawkins ymlaen. Eto Fawcett yn cyrraedd y bêl cyn Mooney. Croesiad cynnar. Y bêl i'r awyr, Roberts yn aros ar ei linell. Dyma peniad Ben Arman ac Abruzesi mewn hefyd. Wel, penderfyniad odd i ddweud y lleia gan Connor Roberts i aros ar y linell a peniad rhydd yn y diwedd i Arman. Wel, o'n i'n meddwl yn union yr un peth pam dyw Connor Roberts ddim yn dod i hon, ond mae'n neud yn arbennig o dda yn y diwedd. Davies, Adam Davies mewn ar gol, a Liw Gris. Wel, mae Liw Gris yn gwingo mewn poen. Mae'n y gwyn gan amddiffynwyr Hwlffordd am y ffordd nath Adam Davies mynd mewn am y bêl. O'n i'n meddwl bod Davies, mae'n lwcus pido cael cardyn fel yna, achos mae fe'n mynd mewn o'i drodau, mewn syth mewn i pen Rhys yn y gol. Bas mewn i drad Josh Lock at y postyn pella! Ar arbediad gan Liw Gris. Dwi'n siŵr nath i gyffwrdd y bar hefyd. Dwi'n meddwl mae croesiad oedd hwnna fod. Davies wedyn ar yr ail gyfle, oedd hi ar y bar. Ddim cweit yn gallu crymanu ddyn ôl mewn. Di yn teimlo bod gol arall yn ddi. Dyma'r gol! A Dom Smith sydd wedi cael y cyffyrddiad i gol gyntaf yn lliwiau Caernarfon a gol bwysig hefyd. Smith yn gryf, moyn i mwy na falle amddiffyn Hwlffordd. Mae rhaid i weid bod Caernarfon yn heiddi fod nôl yn y gêm yma. Momentum nawr gan yr ymwelwyr. Un yma ar ddôl y bont. All Caernarfon mynd ymlaen i ennill hon. Bydde yn blien mawr yn ei cap nhw. A dyma Aberdaki. Wel, dwy waith gath Aberdaki gyfleoedd ac unwaith eto Rhys i'r adwy. Bach o sioc fi'n credu i Rhys bod wedi tanio fyna, ond wych gan e. Morgan Owen a Davies, dyma'r cyfle. A mae dros y bar.
A mae'n gic gol, a nath Luke Rees ddigon, ond Adam Davies, y prif sgoriwr, mewn ar gol. Dyna oedd y cyfle am y triffwynt. Davies edrych lan, edrych am y chip. A mae rhaid i roi clod i'r golwr.